Gadan ang sarong lalaki makalihis naman laban subuot sa pigkasang search warrant operation kan otoridad sa Purok 5 Barangay Lagundait, Camarines Norte, pasado alas 3:30 nin hapon kaining Agosto 2. Binistuan na gadan na si alias John, 24 anyos, soltero asin residente ka na sambit na lugar. Sigun sa tagapagtaram kan Daet MPS na si Police Captain Loncio Garfin, nagpasiring an sa indang kapulisan sa nasambit na lugar, partikularmente sa pigrerentahan na harungkan sospek nga ni iserbi an search warrant para digdi. Alagad pakahiling sa kapulisan, tulos subuot ining nagbulnot nin badil asin pinaputukan an otoridad na nauli sa ribayan nin putok. Ipigdara pa man kutaan sospek ang personahes kan MDRRMO sa Camarines Norte Provincial Hospital. Alagad pigdeklarang dead on arrival kan attending physician. Sangayon po sa ating mga investigador ay isang mga operatiba na nandun doon. Itong dalawang suspect nung makita yung mga operatiba natin ay nagsisigaw na police. Yung gate ay sinara nila para hindi makapasok ang operatiba. Hindi agad nakapasok. At then lumabas yung may dalang baril, pinagpuputukan ng mga police. Sabi nila, hindi daw sila papahuli ng buhay sa mga police. Dugang pakan tagapagtaram, naaresto man kan sa indang operatiba ang duwang pag-iriba kan nagada na naabutan man kan otoridad sa harong kan sospek. Pigbisto ang mga inina sinda alias Jeff, 26 anyos, soltero na residente kan Barangay Kalasgasan. Asin si alias Von, 24 anyos, soltero na residente man kan Barangay Bagasbas, Daet, Camarines Norte. Kabale sa mga na-recover sa mga suspitsyado, iyuan tulong pidaso nin medium-size heat-sealed transparent plastic sachet na may laog din pigtutubudang shabu na may gabat na 18 gramo asin 122,400 pesos ang street value. Sarong unit nin kalibre 45 badil na kargado nin 4 na bala, sarong basyo nin 9mm na bala asin dugang na duwang pidasong basyo nin bala kan kalibre 45. Po ay nananawagan sa ating mga kababayan na sana po ay maghanap buhay po tayo ng medyo parehas sa tayong legal, no? Para tayo po ay huwag man masaktan at walang masayang na buhay. Dun po sa lahat ng mayroong may-ari ng paupahan o pinagre-rentahan po na bahay, mangyari po na ito po sana ay suriin muna natin ng maayos upang sa ganon ay maiwasan po natin yung pagre-renta ng mga ganitong may mga dati ng kaso at gumagawa ng labag sa batas. Sa presente, pigbibilaran na sa saindang residensya ang nagada na sospek. Mantang nasa kustudiya naman kan Daet MPS ang duwang kaibanan kaini na nahahampang sa kasong pagbalgar sa Akta Republika 9165 o Uncomprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baretang tatak Bicol, Jennifer Pulinar.